Nɔvi kɔsiɖa nyuie le mia nɔƒe vovovowo mixɔ ŋdi. Míeke be miefɔ na mí nyuie le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Ɛ̃, míawo hã míefɔ na mi nyuie le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Egbe kɔsiɖa te do he blaeve vɔ etɔ̃lia le ƒe akpe eve blaeve vɔ atɔ̃lia me. Fukpekpe kwasiɖa etɔ̃lia. Ŋkekea dzi mawunyɔ le alea gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ me. Mose ƒe agbalẽ evelia ta wuiadrelia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adrelia dzi. Evelia le Romatɔwo ƒe agbalẽ me. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃lia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Etɔ̃lia le Yesu Kristo ƒe nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene. Yohanes ƒe agbalẽ ta enelia tso kpukpui atɔ̃lia va se ɖe wuienelia dzi. Tanya si ƒoƒu mawunya etɔ̃ siawoe nye Va Aƒetɔ tsi gbagbe vudo la gbɔ. Va Aƒetɔ tsi gbagbe vudo la gbɔ. Nɔviwo, míebiɔ toɖo nyui la mia dometɔ ɖeka ɖesiaɖe. nanɔ mi katã mia dome. Amen. Míayi subɔsubɔa dzi kple ha wuienelia. Ha wuienelia, kpukpui gbãtɔ, evelia kple enelia. Oo Mawu, wò ame kplɔ si ke mía fofowo tso ƒu la le, esi wozɔ ƒuƒuiƒe la, wotsɔ hadzidzi subɔ wòe. Ha wuienelia, kpukpui gbãtɔ, evelia kple enelia. Midzi ha yeye na Yehowa, anyigba blibo la katã. Midzi ha na Yehowa, mikafu eƒe ŋkɔ. Midzi ha na Yehowa, miƒo nu tso eƒe xɔname ŋu tso ŋkeke yi ŋkeke. Miɖe gbeƒã eƒe ŋutikɔkɔe le dukɔwo dome kple eƒe nukudɔwɔwɔwo le anyigba dzi dukɔwo dome. Elabe Yehowa lolo, eye wòdze kafukafu gã. Edze be woavɔ̃e wu mawuwo katã. Amen. Míayi edzi kple ha alafa ɖeka blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia. Alafa ɖeka blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia, kpukpui etɔ̃awo. Nye fiaɖuƒe metso xexe sia me o. Ɖe wòtso xexe sia me la, anye ne fofonye adɔ dɔlawo ɖo ɖam bena ne woava ʋli tanye. Alafa ɖeka blaatɔ̃ vɔ atɔ̃lia, kpukpui etɔ̃awo. Le gbedodoɖa vɔ megbe míadzi eye míayi edzi kple aseyetsotso. Mina míado gbe ɖa. Oo Mawu Ŋusẽkatãtɔ, wòe nye mía Fofo kple Amenuvela si li tegbetegbee. Wòe na wò dɔmenyonyo kple nuteƒewɔwɔ trɔna zua yeyee ŋdi sia ŋdi le mí amegbetɔwo ta. Míele akpe dam na wò eye míele kafuwòm tso míaƒe dziwo me ke bena, nèganyo dɔme na mí eye nèkpɔ mía dzi dedie le zã si va yi me la, bena dzikatsoameƒo, vɔvɔ̃ kple dzɔgbevɔ̃e aɖeke medzɔ ɖe mía dzi o. Tɔwòe nye akpedada kple kafukafu la katã. Míele kuku ɖem na wò vevie bena, nàna wò amenuveve nanɔ mía gbɔ egbe sia hã. Ɖe mí tso nu vɔ̃wo, ŋukpenanuwo kple gbegblẽwo katã me. Na be míakɔ wò ŋkeke kɔkɔe sia ŋuti. Tsɔ wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe la na mí, ne wòado ŋusẽ mí, bena míawɔ wò lɔlɔ̃nu. Mía Fofo, dzi xɔse ƒe akaɖi ƒe keklẽ ɖe edzi le mía me. Ve mía nu, bena míanɔ titim ɖe edzi le sidzedze Viwò Yesu Kristo me, eye míanɔ agbe kɔkɔe abe Mawu viwo kple Kristotɔwo ene. Kpe ɖe mía ŋuti, bena míalɔ̃ wò Nya la kple dzi blibo, eye míaƒe susuwo nasɔ le nu sia nu me kple wò Nya la, bena wò ŋkɔ ŋuti nakɔ, eye wò fiaɖuɖu la nakeke ta ɖe anyigba dzi. Aƒetɔ mía Mawu, wɔ míaƒe kukuɖeɖewo katã dzi na mí to viwò Yesu Kristo ŋkɔ me. Amen. Ha alafa ene blaetɔ̃ vɔ evelia kpukpui gbãtɔ kple evelia. Nukpɔkpɔ kple sɔhɛ. Se Yesu pepe nava egbɔ. Megatsi megbe o. Se Yesu pepe nava egbɔ. Nava kaba lo. Se Yesu pepe nava egbɔ. Se Yesu pepe nava egbɔ. Kaba kaba kabo kaba kaba. Nava kaba megatsi megbe o. Se Yesu pepe nava egbɔ. Megatsi megbe o. Se Yesu pepe nava egbɔ. Se Yesu pepe nava egbɔ. Se Yesu pepe nava egbɔ. Kaba kaba. Hafi mía ayi edzi kple gbeƒãɖeɖedɔa, míatsɔ ŋkuya na Osɔfo Alemao hena dɔdeasi aɖe wɔwɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Nyɔdɔ ti le xɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Enyo nye dakpe na Mawu be ŋdia Mawu be mía nu be míaƒe hame ƒe ŋgɔnɔlawo woɖoe eye wònye dzidzɔ na wo be yewoaɖo ke enyɔ ŋutɔwo mietia yewo be yewoanɔ hamea ƒe ŋgɔa. Woame etɔ̃ pɛpɛ woava sɔleme le aƒe dzi le míagbɔ afi Eye wònye be wova, womedi be yewoadze o, womedi be yewoaƒo nu hã o. Vɔ amea bia mi se be, Míatsɔ gbe na woaƒe gbe na mía? Míatsɔ gbe na? Monsieur le modérateur, monsieur le secrétaire synodal, le président de l'exécutif, vous avez la parole et merci de venir nous saluer. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Eh, le Mawu ƒe nya ƒe fiafia nua, nudogoɖenu aɖeke mele Mawu gbɔ o. Je voudrais dire qu'en théologie, il n'y a pas de hasard. Tout est programmé, tout est projet. Míaxɔ dɔ tso mɔ dzi zɔ ɖeka nye mekpɔ mía tɔwo o. Vɔa edzro ŋdi abe fi sia fi yi si no te ayi tsɔtsi le ŋdia, nye hã mayi fi ma. Vɔa me dzra ɖo vɔ ye me yɔe. Fi ka wole tsɔtsi yi ke ŋdia, ye be yeasubɔ le ave dzi. Enyo labe ame hã le ave dzi xoxoa kema ne miva eme dɔa ƒe ge míanɔ mia dome, míasubɔ kple mi, míada akpe na Mawu. Ave dzi hamea eye nukunu hamea ɖe. Labe enu yiwo le dzɔdzɔ le ave dzi, ne yi wòle tsotso, ne yi wòle yiyima, ne le gbɔgbɔ mea nànya be menye enutilãmenya koe o. Labe mía ame ɖewo le míaƒe ɖevime vɔ míenya gayime ave dzi hamea dze gɔme le sukua me hafi wòzu dukɔ gã sia egbe eye menɔ ɖokuinye ɖe fi labe ame yiwo si wo wɔ Français subɔsubɔ vovovo tso yi aƒeme hafi ate yiwo kpɔ megale xɔ ya me ɖe ne ɖe akpɔ be va nɔ xɔ ya me va ɖe nɔea nukunu ye wònye ta le dɔléle asi la ƒe ŋkɔ me. Míedi be míada akpe na mi le miaƒe nuteƒewɔwɔ ta. Míada akpe na mi le miaƒe dɔ nyui wɔwɔ ta. Eye míagada akpe na mi le miaƒe gbedodoɖawo ta. Ɛɛ, míenya be mienya be míele ɣeyiɣi sesẽwo me tom, gake miaƒe gbedodoɖawo kple nuteƒewɔwɔ ena be hamea le kɔve dzi. Ale ɣea ke wòanɔ ya, hamea ya anɔ anyi. Mawu nedo ŋusẽ mi, Mawu neyra mi. Amen. Yo, miawoe zɔ loo. Mawu neyra miaƒe mía domenɔnɔ kple ɖoɖo sia le Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mía ase ŋkekea dzi gbeƒã ɖeɖewo egbe kwasiɖa tedoxe blavevɔ etɔ̃lia enye kwasiɖa etɔ̃lia Le Kristo ƒe fukpekpenyawo me, kwasiɖa nyui evelia le ƒe 2025 sia me, nyati si woɖe tso egbea ƒe mawunyawo me ele gbɔgblɔm be, Va, Aƒetɔ, tsi gbagbe vudo la gbɔ. Va, Aƒetɔ, tsi gbagbe vudo la gbɔ. Nyitsɔ kwasiɖa si va yi, nu siwo míete ŋu kpɔ woƒe ƒuƒoƒo enye franc 600 kotoku blaeve vɔ etɔ̃ biedze ade kple biewo, 723 670 francs. Ale míegale akpe dam na mia dometɔ ɖe sia ɖe le miaƒe agbagbadzedzewo ta hena hamenɔƒe ya kple hame blibo la katã léle ɖe ete. Mitsɔ ma ame siwo kpɔ gome le subɔsubɔ me, woƒe xexlẽme ame tsitsiwo 483, ɖeviwo 578, ƒuƒoƒoa enye ame 1422. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me abe ale si wònye ɖoɖo na mí le afii ene. Ne Mawu ɖe mɔa, mía ade Aƒetɔa ƒe kplɔ̃ ŋuti le hamenɔƒe sia me le nyitsɔ kwasiɖa si ne gbɔna gbe ɣleti sia ƒe ŋkeke bla etɔ̃lia. Apostolo Paulo xlɔ̃ nu amewo vevie gblɔ be, Ele be ame na adzro eɖokui me akpɔ hafi wòava ɖu abolo sia ƒe ɖe eye wòano nu le kplu sia me. Ekema míetsɔ nya siawo le mi kplɔ̃ŋudelawo katã kpem bena mia ɖokuiwo dzadzraɖo hena ŋudodo kple Aƒetɔ la nyitsɔ kwasiɖagbe. Le ɖoɖo sia nu, míayɔ ŋkɔ nyitsɔ yaɖoɖa kple fiɖa ŋdikpati tso ga enyi de asi na ga wuieve, ɣetrɔkpati tso ga etɔ̃ de asi na ga ade. Gake fiɖagbe ya, ŋkɔyɔyɔ míawu enu keŋkeŋ le fiẽsi ga atɔ̃ me tututu le dɔ yiwo ke gale fiẽŋkpa dzi la ta. Le dɔ siwo le Memleɖa ŋkekea dzi ta, dzadzraɖo sɔleme manɔ anyi le fiẽŋkpa dzi o. Keŋ hã, ne míeva ƒo ƒu ɖe mía tɔ Sosthène ƒe aɖaka ŋuti le Memleɖagbe ŋdia, míato eme ado gbe ɖa adzra mía ɖokuiwo ɖo. Míele akpe dam na Mawu si ɖe mɔ be aƒenɔ ŋugbedzi afi Jeanne si nye godzo na tɔɖeɖea ƒe kukɔnuwo te ŋu dze edzi tso nyitsɔ yawo ɖa gbe le mía gbɔ afii. de asi na etsɔ si va yi la ta. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe le nu siwo ke miewɔ la ta. Etsɔ memle ɖa mía enɔ hamenɔƒea ƒe ŋkɔ me kpɔ ameɖikɔnuwo teƒe le to ŋu kple kekeli hadziha. Akpe ne Mawu yi ke kplɔ mí yi gakplɔ mí gbɔe dedie. Míaƒe ɖoɖo le kwasiɖa me etsɔ dzoɖa fiẽ tso ga ade kple afã me. Mawunyamedzodzro anɔ anyi. Mía dzesi demee be tso ŋkeke yi ŋkekea, xexlẽmea ele dzidzim ɖe edzi. Ne ɖe Mawu ahe wɔe be hamenɔƒea katã anɔ Biblia me tsoƒe vam le Dzoɖagbe fiẽ oa, anyo ke manye gale mia kpem etsɔ. Kuɖagbe ŋdi ga enyi, gbedodoɖa kple ŋutitidɔ anɔ gbedoxɔ me afii. Fiẽ kpa dzi tso ga ade kple afã, nusɔsrɔ̃ kple gbedodoɖa anɔ anyi eye le nyitsɔ kuɖa fiẽ ƒe wɔnawo mea, sɔhɛ habɔbɔ kple groupe musical woawoe akplɔ mí le eme. Wole yɔyɔ wɔm na dzoɖaviwo kple memleɖaviwo be woatɔ te le subɔsubɔa megbe hena gododo le wo nɔewo dome. Xɔseʋu mele mía dome o. Wotsia egbea be yewoayi aɖasubɔ le Zangera hamenɔƒe me. Mawu, ame yi ke kplɔ wo yi xoxo le ŋutifafa mea, nanɔ anyi kple wo wòagakplɔ wo agbɔe nenema ke. Woawɔ culte de lancement na Voix d'or des cantiques ƒe ya me tɔ anye enelia le ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke enelia dzi le Agbɛ Nyive hamenɔƒe me. Ne ɣeyiɣia ɖoa, míagaɖo ŋku edzi ne mía nɔewo. Ee, dɔyɔƒe si le Notre Dame de Fatima avedzi mía nɔvi Katolikotɔwo gbɔa, woɖo wɔna ɖewo anyi siwo ke ava eme le ɣleti enelia ƒe ŋkeke adelia kple wui etɔ̃lia dzi tso ŋdi ga enyi me eye edɔ siwo ke woawɔ wole ɖoƒe yawo ale, médecine générale, gynécologie, ophtalmologie, rhumatologie, cardiologie, kiné, hein, kinésithérapie, dépistage du diabète et de l'hypertension, bilan de santé à moindre coût. Ke ma ne ɣeyiɣia ɖoa, míagaɖo ŋku edzi ne ame yiwo ke wòhiã koa, míage ɖe wo dzi le fi ma. Eku nyawo le hamenɔƒea me afii, ame etɔ̃ woawoe le aba dzi na mí. Ee, mitsɔ fiɖa kple memliɖa si negbɔna míawɔ ame eve ƒe ekukɔnuwo. Ee, ame gbãtɔ eyae nye Papa Xɔmeha Kɔmla Sɔstɛn. Ee, nye hamevi wɔnuteƒe. Ee, eya ƒe kukɔnuwoa, míadɔ ŋu le mía gbɔ afii yi tɔfiɖa ma tso fiẽsi ga ade kple afã ŋufɔke memleɖagbea. Míawɔ ameɖisubɔsubɔ le gbedoxɔ me afii, emegbe míatsɔ ŋutilã ava yi ɖi ɖe yɔkɔe ƒe ameɖibɔ me. Ame evelia enye aƒenɔ Fambo Akɔsiwa Pena, e, nye ame tsitsi tsi teƒe ɖeka. míeyina va yi dena kplɔ̃ ŋuti nɛ. Eva gblẽ mí ɖi. Eya hã ƒe kukɔnuwo le nyitsɔ fiɖa kple memleɖa gake eya woawɔe le wo de kpegoɖo alo kpegoɖo le Tado nutome. Eku etɔ̃lia, eyae nye Aƒetɔ Ogbone Kɔkuvi Bernard. Eya ƒe ɖoɖowo mekpɔ ɖo mía gbɔ haɖeke o. Míeto ya me le baba dom na ƒomeawo katã hele yɔyɔ wɔm na mía dome ame sia ame ku ɖe eyi le mía gbɔ yi tɔfiɖa kple memleɖagbe ŋuti. Nenema ke Aƒetɔ ame ɖeka nya Kɔdzo Lukas, si nye efo Pierre, si le Yerusalem hadzia me etoa, eya hã trɔ megbe, eya ƒe ɖiɖikɔnuwo woava eme le ɣleti enelia si gbɔna ƒe ŋkeke enelia kple atɔ̃lia dzi le Unabe. Ekema míaƒe gbedodoɖawo nanɔ kple ƒomeawo. E Akpe dadawo E Mɔkpɔkpɔ nanɔ dzadzram ɖo ne míewɔ akpedadawo vɔa. Woadzi akpedaha ɖoɖoe aɖe na mí, mí katã míatsɔ ada akpe ne Mawu. E, akpedada gbãtɔ ya enye nukunu gã aɖe yi ke Mawu wɔ na mí le afii. Ye mí kplɔlawo, hamemegã ɖeka eve aɖewo Míeƒo asi kpɔ wòle be míamee kple mi be wòagado ŋusẽ míaƒe xɔse ne míaka ɖe edzi be Mawu yi subɔm míelea, Mawu gbagbee, nukunu Mawue nyateƒe. Ee, eva eme be mía nɔvinyɔnu aɖe yi evi gbãtɔe nye ema, ɖe wowɔ dɔ nɛ. Wowɔ dɔ nɛ, naneke medzɔ o. Ŋkeke ʋɛ aɖewo megbe koa, mía tɔwo enua koe trɔ ɖe go me ale be míate ŋu gblɔ be adzo tso mí keŋkeŋ yi ke be mía nɔvia eƒe gbɔgbɔ nu tso. Edzi hã megale dɔ wɔm o. Wòava nye be woava place akpa ɖe yewo zɔ, akpa ɖe yewo woawoe ava nɔ dɔ wɔm ɖe míaƒe organisme teƒe. Nyateƒe mɔkpɔkpɔ ku le amegbetɔ yiwo ke míenye ta. Gake yi míeƒo asi ɖe gbedodoɖa mea, Mawu wɔe be mía nɔvia etrɔ gbɔ va. Ale be mitsɔ ya wo ɖa fiẽ va yia, woɖe asi le wo ŋuti le dɔyɔƒe, wotrɔ gbɔ va aƒeme. Akpe ne Mawu le esia ta. Ee, akpedanya. Esime Yehowa ɖaɖo Zion te la, míezu abe drɔ̃ekulawo ene. Tete nukoko yɔ míaƒe nu me fũu, míaƒe aɖewo tso aseye, eye wogblɔ le dukɔwo dome be, Yehowa wɔ nu gã na woame. Nu gãe Yehowa wɔ na mí, eya ta dzi dzɔ mí ɖo. Psalmo alafa ɖeka blaeve vɔ adelia me nyawo. Akpedanu franc akpe wui atɔ̃. Akpedada le ale si Mawu le mía vi ta kpɔm hele eƒe ɣeyiɣi susɔeawo me la ta. Mawu va ve mía vi nu be exɔ ƒe ɖeka ɖe ƒe dzi le ɣleti sia me. Akpedanyawo. Salomo alafa ɖeka blaeve vɔ atɔ̃lia kpukpui gbãtɔ va se ɖe etɔ̃lia dzi franc 500. Akpedada le ƒomea ƒe agbe ta, ƒomea ƒe akpa yi ke le dzrowo de. Salomo blaeve vɔ etɔ̃lia akpedanu franc 20,000. Adzɔgbeɖeɖe alo nutaɖeɖe na Mawu franc 4,000. Ewolia franc akpe atɔ̃. Le vɔsamlekpuia dzi akpedanu franc akpe 20. Akpedanu franc akpe 2. Ewoliawo franc akpe 50. Franc akpe 90. Franc akpe 7 200. Franc akpe 4. Franc akpe 2. Franc akpe 3 kple franc akpe 5. Mɔkpɔkpɔ emegbe míado gbe ɖa. Mi ma míawɔ ɖeka eye míado gbe ɖa. Menye míawoe o. Yehova menye míawo ŋutie nàde bubui alea o. Ke boŋ míawoe wòle na be míade bubu wò ŋkɔ gã la ŋuti le wò amenuveve ta, le wò nuteƒewɔwɔ na mí ta, Yehova. Enu gãwoe nègawɔ na mí, eya ta dzi le mía dzɔm ɖe ŋutiwò. Aƒetɔ, míeda akpe le ale yi nèɖe mía nɔvia ƒe agbe tso ku me la ta. Èɖe ame aɖewo tso afɔkuwo me. Yehowa Mawu, nègawɔ nu vovovowo na mí. Woawo ƒe akpe dam míele na wò. Wɔ míaƒe akpedadawo woadze ŋgɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Hadzihawo, Biblia habɔbɔ kple hadziha gã. Míaxlẽ ŋgɔdomawunya eve gbãtɔwo. Gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ me. Mose ƒe agbalẽ evelia, ta wuiadrelia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adrelia dzi. Mose evelia, ta wuiadrelia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adrelia dzi. Evelia le Paulo ƒe agbalẽ si woŋlɔ ɖo ɖe Romatɔwo la me. Romatɔwo ta atɔ̃lia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Romatɔwo ta atɔ̃lia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Do ŋgɔ na mawunyawo xexlẽ mina míado gbe ɖa. Aƒetɔ mía Mawu, xɔ akpe ɖe mɔnukpɔkpɔ si nègana mí be míase wò agbenya la ta. Míebia ɖokuibɔbɔtɔe be wò gbɔgbɔ kɔkɔe la nave mía nu be míaɖo to ase nya la me nyuie eye míatsɔe ade agbenɔnɔ me hã. Le Kristo ƒe ŋkɔ me míebia le. Amen. Mose evelia, ta wuiadrelia, tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe adrelia dzi. Israelviwo ƒe ameha blibo la ho tso Sin gbedadaƒo ɖo ta ŋgɔ. Wotɔ ɖe teƒeteƒewo le Yehowa ƒe gbeɖeɖe nu. Wova ɖo Refidim mlɔeba eye woƒu asaɖa anyi ɖe afi ma. Ke tsi aɖeke mele afi ma woano o. Eya ta wokpe dzre kple Mose gblɔ be, Di tsi na mí ne míano. Mose bia wo be, Nu ka ta miele dzre wɔm kplim? Nu ka ta miele Yehowa tem kpɔ? Gake esi tsikɔ wu ameawo vevie le afi ma la, woƒo nu le Mose ŋu be, Nu ka ta nèkplɔ mí dzoe le Egipte? Ɖe nèbe tsikɔ nawu míawo ŋutɔ kple mía viwo kpakple míaƒe lãwo ne míakua? Ale Mose do ɣli na Yehowa be, Nu ka mawɔ na dukɔ sia? Wole klalo be yewoaƒu kpem. Yehowa gblɔ na Mose be, Dze ŋgɔ na dukɔ la, eye nàtia Israel me tsitsi aɖewo akpe ɖe ɖokuiwò ŋu. Tsɔ atizɔti si nètsɔ ƒo Nil dzi la ɖe asi yii. Kpɔ ɖa, matsi tre ɖe ŋkuwòme ɖe Xoreb kpe la dzi. Ƒo, ƒo kpe la ekema tsi ado tso eme be dukɔ la nano. Mose wɔ nenema le Israel me tsitsiawo ŋkume. Dzrewɔwɔ Mose tsɔ ŋkɔ na teƒe ma be Masa kple Meriba, elabe Israel-viwo wɔ dzre eye wote Yehowa kpɔ le afi ma bia be, Ɖe Yehowa le mía dome loo alo meli o? Amen. Romatɔwo ta atɔ̃lia tso kpukpui gbãtɔ va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Azɔ esi Mawu bu mí be míele dzɔdzɔe to xɔse me vɔ la, ŋutifafa le mía kple Mawu dome to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Tso eyama dzi la, mɔ ʋu na mí azɔ be Mawu nave mía nu eye míele eƒe amenuveve la me fifia. Míele mɔ kpɔm kple dzidzɔ be míawo hã míakpɔ gome le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la me. Gawu la, míekpɔa dzidzɔ ne míexaxa gɔ̃ hã, elabe míenya be xaxawo nana be míesrɔ̃a dzidodo, eye dzidodo nana be míelia ke, eye kelili nana be míesrɔ̃a ale si míakpɔ mɔe. Eye mɔkpɔkpɔ menana be míeɖua ŋukpe o, elabe Mawu tsɔ eƒe lɔlɔ̃ la kɔ ɖe míaƒe dzi me to gbɔgbɔ kɔkɔe si wòna mí la dzi. Elabe esime wɔna vɔ le mía ŋu keŋ la, Ɣemaɣi me tututue Kristo ku ɖe ame mavɔ̃mawuwo ta. Ƒãa hafi ame aɖe alɔ̃ be yeaku ɖe ame dzɔdzɔe aɖe ta. Ɖewohĩ ame aɖe ado dzi be yeaku ɖe ame si nyoa dɔme na ame la ya ta. Ke Mawu ɖe ale si wòlɔ̃ mí la fia mí le esia me be, esime míeganye nu vɔ̃ wɔlawo la, Kristo ku ɖe mía ta. Ale esi wobu mí be míele dzɔdzɔe le Kristo ƒe ku la ta la, Mawu aɖe mí geɖe wu tso eƒe dziku me. Elabe esime míenye Mawu ƒe futɔwo la, Via ku ɖe mía ta helé avu mí. Esi wòlé avu mí vɔ fifia la, ele mía ɖe ge geɖe wu, elabe ele agbe. Menye ema ɖeɖe koe o, ke boŋ Mawu wɔe be míawo hã míakpɔ dzidzɔ to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi, elabe eyae lé avu le mía kple Mawu dome. Amen. Míaxɔ ɖe edzi kple ha alafa etɔ̃ bla atɔ̃lia. Ha alafa etɔ̃ bla atɔ̃lia. Wò ɣletivi nyui la, si ko kpɔm mele, agakpe sesẽ la, ŋuwò meziɔ ɖo. Ha alafa etɔ̃ bla atɔ̃lia kpukpuiawo katã. Kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia. Míaƒe mawunya etɔ̃lia woɖe tso nyanyui la abe ale si Yohanes ŋlɔe ene la me, ta enelia, tso kpui atɔ̃lia dzi va se ɖe wui enelia dzi. Yi katã ne míaƒe ƒome adzra ɖo hena nya sese. abe ale si Yohanes ŋlɔe ɖe ta enelia tso kpukpui atɔ̃lia le gɔmeɖeɖe yeyea me be, Ale Yesu va ɖo Sixar si nye Samaria du aɖe la me. Du sia te ɖe anyigba si Yakob na via Yosef la ŋu. Vudo, Yakob ƒe vudo le teƒe sia. Esi Yesu va ɖo vudoa gbɔ abe ŋdɔ ga wuieve me ene la, ɖeɖi te ŋu le mɔzɔzɔ la ta, ale wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe vudoa gbɔ. Tete Samaria nyɔnu aɖe va be yeadu tsi. Yesu gblɔ nɛ be, Na tsim mano. Yesu ƒe nusrɔ̃lawo yi ɖe edua me be yewoaɖaƒle nuɖuɖu. Samaria nyɔnu la gblɔ na Yesu be, Aleke wɔ wò Yudatɔ nèle tsi nono biam nye Samaria nyɔnu? Elabe Yudatɔwo kple Samariatɔwo menyina o. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Nenye ɖe nènya Mawu ƒe nunana kple ame si le biawòm be nàtsi mano la, anye ne wò boŋue abiae, eye wòana tsi si naa agbe la wò. Nyɔnua gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, tsikunu mele asiwò o, eye vudo la me goglo. Afi ke nàkpɔ tsi si na agbe la tsoe? Wòe wu mía tɔgbui Yakob si ɖe vudo sia na mí, eye eya ŋutɔ, viawo kple eƒe nyiwo no eme tsia? Yesu gblɔ nɛ be, Ame sia ame si le ame sia ame, ame sia ame si no tsi sia la, tsikɔ agawui. Ke ame si ano tsi si manɛ la, tsikɔ magawui akpɔ o, elabe tsi si manɛ la atrɔ azu tsivudo si me agbetsi le la le eyama me. Tsi sia adi eye wòana agbe mavɔ. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Enyati yi ke woɖe le ŋkekea dzi nye be, Va Aƒetɔ si gbagbe vudo la tɔ. Esi wònye be Aƒetɔ la nye tsi gbagbe vudo ŋutɔŋutɔ ta la, ele mía yɔm be míava ye gbɔ. Le nyanyui la mea, edzre nya nɔna ame siwo le Yudea Samaria kple Galilea dome, ku ɖe subɔsubɔ ŋuti, elabena ame yiwo le anyigbe me nye Yudeatɔwo le Yerusalem la, wobuna wo ɖokui be yewonye Yudatɔwo akuakuawo, eye ame yiwo le Samaria kple Galilea wonye ame yiwo ke woate ŋu agblɔ be trɔ̃subɔla ƒe dzidzimeviwo. Woawo menye Yudatɔ akuakua o. Le eya me be ne amewo tso teƒe bubuwo dza va wɔ aʋa kple woa, wova tsakana eye woɖena Samaria nyɔnu kple Galilea nyɔnuwo ale be ne woɖe Zuda ŋutsuwo dzi viwo vɔ ye wogatrɔ gbɔ va anyigba ma dzia, womesɔna kple Yudatɔ akuaku yiwo ke ne le Yudea. Ale dzre yi ke nɔna wo dome nye eku ɖe subɔsubɔ ŋuti. Eku ɖe Mawu gbagbe yi ke nye tsi vudo gbagbea ƒe subɔsubɔ ŋuti yi ke ame yiwo ke ne le anyigba mea gblɔna be yewoe nye Mawu gbagbe subɔlawo. Togbɔ be wole Palestina nyigba dzi le ɣemaɣi me hã, edzre ma wɔnɛ be womeƒona nu kple wo nɔewo o, wometana ka kple wo nɔewo o. Vɔ yi ke Yesu Kristo va, ame yi nye Kekeli, vudo gbagbe kple ame ya kplɔ mí ɖe nyateƒe Mawu gbagbe la gbɔa, esime ke wòagbɔdɔ mɔ ato eŋuti ŋuti alo liƒo dzi atso Yudea ayi ɖe e Samaria. Eto mɔ ŋutɔŋutɔa yi wòge ɖe Samariatɔwo ƒe anyigba dzi eye Le vudoa to le esime ke eƒe ŋutilã ɖeɖi te ŋua, ebia tsi Samaria nyɔnua. Biabia yi ke ɣla ɖe Esta me nye be, Leke wɔ katã Samaria nyɔnua nya be eya Yudatɔe? Nu kae ɖee fiae o? Ekpɔe zi ɖeka, womedze si wo nɔewo tsã o, womedo gbe nɛ o, Yesu meɖe eɖokui tsã fia o. Vɔa egblɔ be, Leke wɔ wò Yudatɔ nèle tsi dzam Samaria nyɔnu? Ẽ, edze to gbã Yesu ƒe nudodowo me. Ne Yesu va, ne yewòkpɔe enya be ame ya Yudatɔe. Eye mate ŋu le kɔnyinyia nua, mate ŋu abia tsi Samaria etɔ o. Gbɔgblɔgbɔ ŋutsu hãe wònye, ye le dutoƒo kɔ abia enya nyɔnu nenema, woava kplɔ yi ɖe enane gbɔ. Ale eyi ke Yesu bia nya nyɔnu ya, yiƒe susuwo katã, edzi xoxo yi ke le Yudatɔwo kple Samariatɔwo dome ye wòlé ɖe tame le ɖeɖem le gbɔgblɔm. Eye Yesu ƒo le yi ɖe didiƒe be, Ne ènya Mawu ƒe nunana kple ame si ke le tsia biam oa, ewò ŋue anye esi be wòana etsi gbagbe alo agbetsi wò. Le nubabla xoxoa mea, agbetsi nye Mawu ƒe dzesi, Mawu nyanya. Enye amenuveve ƒe vudo si ke klɔna ame ŋuti. Enye gbɔgbɔmegbenɔnɔ. Enye ŋusẽ yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ tsɔna na eviawo yi wɔna wo wozuna nu yeye. Kema agbe si vudoe yi ke Kristo nyea le gododo nyɔnua mea, eɖee fia be to ŋutilã ƒe nudidi ya alo nu yi ke hiã ŋutilã mea, eɖe gbɔgbɔme ƒe nu yi ke ƒe dɔ yi ke le nyɔnua wum kple yibe dukɔ katã wuma, eɖee fia. Eyi ke nyɔnua eʋu eɖokui nɛ be nena tsia azɔa, ne míxlẽ mawunya yi dzia, míakpɔe be Yesu va gblɔ nya tɔxɛwo na nyɔnua. Ebia eƒe srɔ̃ɖegbenɔnɔ hã. Nyɔnua to nyateƒe. Azɔ nyɔnua ke ɖe eŋuti be menye Yudatɔ koe wònye o. Ebena, A, Aƒetɔ, nyagblɔɖila nènye. Eyi edzi zɔ edo le tsi ŋutilãmetɔ gbɔ yi nyagblɔɖila gbɔ. Eye Yesu va gblɔ nɛ be, Gaƒoƒo gbɔna, eye wòdee azɔ be nyateƒe gbedoɖa la ado gbe ɖa na Fofo la le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Meganye Yerusalem alo Samaria teƒe aɖe yi ke woado gbe ɖa ƒe nyae o, elabena Fofo la dia gbedoɖala siawo tɔgbi. Kpukpui blaeve-vɔ-enelia ɖee fia mí be Mawue nye gbɔgbɔ. Ame siwo ke le esubɔm la, woasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Ke ma Kristo ƒe vava Eɖe ekɔnyinyi xoxotɔ yi ke nɔ anyi le Yudatɔwo kple Samariatɔwo dome be ame ya nye Mawu subɔla nyui, ame ya menye Mawu subɔla nyui o. Asifiafiame yi ke nɔ anyia, eɖee ɖa be ne ame aɖe la subɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me la, ye nye ame si ke xɔ Kristo ƒe ŋkɔa dzi se eye wòsubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Nyɔnu ya, eyi wòbu eɖokui eye wòɖe asi le eɖokui ŋutia, miakpɔe be etsi ku nu yi ke wòtsɔ va egblẽe ɖi eye wòʋu du dzo azɔ be ɖe gbeƒã nya na ame yiwo le Samaria be woatrɔ va va kpɔ ame aɖe yi ke gblɔ yeƒe ŋutinya yi ke le ye sia na ye la, ame sia Mesia ye. Ke ma le nyateƒe me la, amenuveve ye si nyɔnu ya. Eku, egagbɔ agbe. Eku, eye wogafɔe. Ele viviti me, Yesu hee va kekeli nu, yi wònye mawunyadɔgbedɛ gbãtɔ le yeƒe dukɔ me. Lɔlɔ̃tɔwo, nu yi míawo míasrɔ̃ le mawunya me le fiye nye be, Mawu meɖena ame nenye be mekpɔ nɔnɔme aɖewo le ame ŋu o. Dieu ne nous sauve pas sans nous. Nane Mawu to Yesu Kristo dzi fia nyɔnua dzi eye le dzeɖoɖo ya mea, eke ɖe vudo gbagbe yi ke nye gbɔgbɔ nɔnɔ dzi. Ke ma míawo la, le dɔ yi wɔm míele, le nu yi wɔm míele kple dzesi yiwo ke Mawu le ɖeɖem fia mía, Mawu ato eya dzi awɔ ɖeɖe na mí ne míewɔ, ne míebu mía ɖokui. Enu veviae nye xɔse vavã. Etona liƒo yi ke amegbetɔ ewɔ da ɖia, etona eŋuti dzona. Ame ya dua me tɔwoe, ame ya fiya tɔwoe, ame ya nɔvinye a. Mawu ƒe gbɔgbɔ, ame si ke wòle gbɔgblɔm eye ame si ke wòlɔ̃a ye wòɖena eɖokui tsɔ fiana. Lɔlɔ̃tɔwo, esi Mawu ɖona míaƒe hiahiãwo ŋuti na mí le. Gbɔgbɔme kple ŋutilãme ta ele be míate va egbɔ. Le mawunya gbãtɔ mea, nu kae dzɔ? Mose kplɔ dukɔa wodo go le Egipte eye wotso aʋaʋua. Le ta wuiatɔ̃lia mea, wodzi ha be, Nye Mawu eya ta makafui, Fofonye ƒe Mawu eya ta madoe ɖe dzi. Ɖeko wodo le Refidim va nɔ asaɖa la me vɔa, etsi hiã wo be woano. Eye etsi ke hiã wo be woanoa, Ewɔe be woli liʋiliʋi le Mose kple Mawua ŋuti be, Nu ka ta nègblẽ mí ɖi be nèkplɔ mí to Egipte be tsikɔ nava wu mí? Afi aɖe hã woyi ŋgɔ kaka gblɔ be, Míawo ŋutɔ míenɔna míaƒe lãzewo gɔme zã le Egipte, wòe va kplɔ mí va afia. Woŋlɔ be enu dzɔtsu yi ke Mawu wɔ na wo le ɣeyiɣi aɖewo megbe, eye Mose be ekpɔtɔ viɖe woatsɔ kpe aƒu ɖo yi ame aɖewo le afɔ ɖom kpea dzi la, ame aɖewo woka asi kpeawo dzi, wole kpeawo tsɔ dzi kpɔ be ne dzi teti na yewo na Mawu ƒe ame, dukɔa kplɔla, Mawu vɔ̃la, ame si ke Mose nyea, eya trɔ ɖe etsi ba ba do dzudzɔa ŋuti, etrɔ ɖe e Mawu ŋuti be nu ka mawɔ na dukɔ sia? Eya mee Mawu ɖee fiae be ati yi ke nètsɔ ma aʋaʋua, nàtsɔe ɖe asi, nàva etoa dzi, eye nàtsɔ atia tsɔ ƒo kpea bena nuka etsi nado go tso eme be dukɔa nano. Nuka míawo míasrɔ̃ le mawunya me? Be ɣeyiɣi sesẽwo me xɔsee la nɔ mía si eye nye gɔmedze be vɔ nu yi ke gakpe ɖe eŋutie nye ɖokuibɔbɔ kple toɖoɖo. Eya mee Mawu naɖe nu afia wò le. Ne ɖe amewo le ɣli dom gama me, ne ɖe amewo bubu gama me, ye Mose ka dze ɣlidodo, ye wòdze nane wɔwɔa, Mawu maɖee fia o. Eyi eɖokui me, eɖe eɖokui ɖe aga, esa eɖokui ɖe aga, ye Mawu ɖe nu yi ke nye ŋuɖoɖo gbãtɔ vavãtɔ atsɔ fiae be, Alee nàwɔe nye yi, bena dukɔa nakpɔ tsi ano. Míawo hã, ne míele xaxawo mea, Mawu yi ke yɔ mí va eɖokui gbɔa, edina be míagatsɔ yi eɖokui mía ɖokui me nyuie be yeaɖe amenuveve ƒe vudo yi ke hiã atsɔ fia mí. Esi wònye be wotu afia na mí le Kristo me le xɔse me ta la, ele na mí be míava Kristoa gbɔ. Paulo le eƒe nyameɖeɖewo mea, afiatsotso na Kristotɔ le xɔse me eye nye nu yi ke wògblɔ tso ta enelia me ye eta atɔ̃lia mea, egblɔe kple ŋusẽ be wotu afia na ame sia ame yi ke le Kristo me eye emetsonue nye be aʋa edzre yi ke le Mawu kple amegbetɔwo domea, edzrea te keŋkeŋ ye wòyɔ dzrea yi ke ke abe avuléle. Mawu nyae be nuvɔ̃wɔla le ye ŋutɔ ɖokui sia mate ŋu awɔ naneke aɖe eɖokui o. Ame tsitsiwo gblɔna be ame ge tso dzia magate ŋu eɖokui tsɔ ƒo xlã ati o. Mawu yi ke nya be míawo mí ge tso dzi vɔa, ye ŋutɔe tsɔe ɖo eɖokui dzi. He prend l'initiative ye wòtrɔ va míawo mía gbɔ va wɔ avuléle ƒe dzesi ɖe na mía gbɔ. Eku ɖe mía ta le atitsoga ŋuti bena yeaɖe mí tso nuvɔ̃, Abosam, ku kple fukpekpe mavɔ si me. Eya ta mawunya ɖe fia mí be esime míeganye nuvɔ̃wɔlawoa, Kristo va ku ɖe mía ta. Wobe bebli hafie ame aɖewo aku ɖe ame dzɔdzɔe ta. Ame ɖewo ƒe ƒome ŋkɔe nye bebli. Ehe, bebli gado aku ɖe ame dzɔdzɔe ɖe ta. Vɔ Mawu ya, to Kristo dzia, eku ɖe nuvɔ̃wɔlawo ta be yeawɔ nuka? Yeakplɔ mí va Mawu gbɔ. Lɔlɔ̃ deto sia, eyi ke ƒo lɔlɔ̃wo katã ta, yi ke nye vɔsa e ƒe dzesi gãtɔa, ye na be míase Mawu gɔme. Míse ale yi ke Mawu lɔ̃ mía gɔme. Míese amenuveve gɔme. Míese avuléle gɔme. Tsã ɖeko míenɔna nuwo tam ɖe gli ŋuti, míenɔna nyatiwo gblɔm, vɔ yi ke míse Mawu ƒe avuléle, Mawu ƒe lɔlɔ̃ kple eƒe amenuveve gɔme to Paulo dzia, eme kɔ na mí be Mawu le mía yɔm va eɖokui gbɔ. Eyae na be míate ŋu aƒo nu tso nuɖuɖu kɔkɔe si ke gɔme míedze ŋuti be, Ɛ̃, Wobe le zã si me wofia yome mɔa, etsɔ abolo ɖe asi esi wòda akpe ɖe edzia, eŋe eme gblɔ be, Mixɔe, esia nye nye ŋutilã si ke wotsɔ ɖe mia ta. Miwɔ esia ne miatsɔe aɖo ŋku dzinye. Ke va le nyateƒe mea, nuɖuɖu kɔkɔea nɔ e ŋku ɖom tete ƒe dzesi gãtɔ dzi na mí be Aƒetɔa aɖe etɔwo eye ɖeɖea nye gbɔgbɔme ƒe ɖeɖe yi ke wòwɔ na mí le nubabla me to Kristo ƒe kua me. Eye wòle mía yɔm be mía dometɔ ɖe sia ɖe míava yeƒe nuɖuɖukplɔ̃ ya ŋuti. Vɔ ena mɔnukpɔkpɔ mí be míate ŋu aʋu míaƒe nu vɔ̃wo me. Ena mɔnukpɔkpɔ mí be míawɔ mía ɖokui yeye. Mɔnukpɔkpɔwoe nye kawo? Enye gbãtɔ, gbeƒãɖeɖe. Gbeyigbe ke woɖe gbeƒã na nuɖuɖu kɔkɔea xɔxɔ le kɔsiɖa ɖeka do ŋgɔ na nuɖuɖu kɔkɔea ŋutɔ ɖe, enye akɔntawɔwui na ame kple yeƒe Mawu kple hanyevi yi ke menɔ anyi ɖe egbɔ. Hanyevi yi ke le aƒe me makpɔ ɖa be ɖe kadede kae le nye kple Mawu kple hanyevi dome. Enu ma tae woɖea gbeƒã kɔsiɖa ɖeka do ŋgɔ be míadze dzadzraɖodɔwo gɔme. Ne míate ŋu ato va Aƒetɔa gbɔ, Mawu yi ke to amenuveve me le mía yɔma, míate ŋu alé mawunya ƒoƒu be Mawu ƒe amenuveve si le mía yɔm. Ne ele mía yɔm, ye ta wole mía yɔm na nuɖuɖu kɔkɔea, mawɔ akɔnta zɔ be, Leke mese amenuvevea gɔme? Leke wòde to nam o? Leke wòxɔ asi nam ɖo? Eya ta mawɔ akɔnta le nye kple hanyevi ƒe kadodo dome. Ɖoƒe eveliae nye. Gododo kple nunɔla si míeyɔna be ŋkɔyɔyɔ. Ɛɛ, egododo ya menye be axɔ atsɔ wobia nyɔnu ɖe be ɛɛ leke wowɔnɛ hafi wòƒe didi eve ko wonana etsɔ de agbalẽ me etsɔ de asi ne ɖevi ɖe be wòtsɔ yi didi eve ko nunana. Me didi eve ko wonana be nyae. Enye gododo kple nunɔla la. Enye gododo kple ame si ke nàte ŋu aʋu wò nu vɔ̃wo me na Mawu tso ya ma dzi be wòakpe ɖe ŋutiwò be nubabla yeye ƒe kadede nagbugbɔ gaɖo mía dome. Enye ɣeyiɣi tɔxɛ be woado gbe ɖa kpli wò. Enye ɣeyiɣi tɔxɛ be Mawu nagawɔ eƒe nubabla yeyee. Eye ɣemaɣi ye wotsɔ ƒemenunana si míeva wɔ ɖoɖo ɖe eŋuti be enye ɣletimenunana hã tsɔ da ɖi. Ke ma le nyateƒe me la, ame sia ame ŋutɔe ɖo la va. Evɔ ne ɣeyiɣia ɖewoɣi meva ɖe mɔ na mí oa, menye ame yiwo ke woƒo tea gbã wodzo yina ɖe ademesaƒe alo eblisaƒe le ame tɔ si na woawoe la gblɔ be yewoe viwo womekpɔ dɔ ɖeka wɔ ta ne woxɔ nua tsɔ nɔ. Ame yi la te ƒo nu tso ŋutiwò, ame yi la te gblɔ wò xaxawo, ame yi ke ate ŋu anɔ tewòƒe ɖewoɣi eye la te ma xɔ wò agbalẽ ava bena edɔ kɔkɔe ya míate ŋu awɔe atsɔ kafu Mawu. Ɖoƒe etɔ̃liae nye dzadzraɖosɔleme. Dzadzraɖosɔlemea enye amenuveve ƒe ɣeyiɣi be mí ame siwo nye Kristo ƒe ŋutilãmenɔlawoa míawɔ ɖeka aʋu míaƒe nu vɔ̃wo me, abia Mawu be wòatsɔ míaƒe vodadawo atsɔ ke mí, ado go kple Kristo abe ale si ke Samaria nyɔnua edo go kple Kristo ene. Ame aɖe gblɔ nam be osɔfo be dzadzraɖosɔleme menya nɔa vevi ɖe ne wòdɔ lo. Vɔ abe eya enu yi ke medzɔna dzi na ye o nye be mi nuvɔ̃wɔla nublanuitɔ siawo. Ema ema medzɔna dzi na wò o. Ne ema medzɔna dzi na wò o nàte kpɔ amenuveve hã o. Èɖoa dzi si ɖokuiwò be ɖe Kristo tsɔ míaƒe nuvɔ̃wo ke mí. Vɔ gbe sia gbe wò susu dede, wò dzimedidiwo, wò nɔnɔme enye vɔ yi ke nàʋu eme be woatsɔ ke wò be nàŋɔ ɖe Mawu ƒe amenuveve ƒe nubabla ya me. Eya ta nya sia le gbɔgblɔm na mí be, Va, Aƒetɔ, etsi gbagbe vudo la gbɔ. Etsi gbagbe vudo ya, amenuveve ƒe tsie, eye awɔ mí be le yi ke Samaria nyɔnua trɔ wòzu nuwɔwɔ yeyea, míawo hã míazu nuwɔwɔ yeye, ale be míanɔ xexea me vɔ azu dziƒofiaɖuƒea me nɔlawo. Neva eme na mía dometɔ ɖe sia ɖe le Via Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Kwasiɖanu kple gbedoxɔnu. Kwasiɖanu anɔ aɖakawo me eye gbedoxɔnu anɔ kusiawo me. Evelia hã nenema ke. Fafa akplɔ mí. Sabala. Sabala eyi. Ìdùnnú. Eyi. Kɔseflele. Kɔseflele. Sọ́ni yóò dùn ní kàrántà. Kàrántà yìí ti bẹ̀rẹ̀ lọ, ó sọ yẹn ní Mafa kura. Eyi di 500 ɖeka, eve, 600, ema, 1000 francs. Ɖeka, sabala, 1000 francs, eve. 1500, 2000, ɖeka, eve, 2000. Etɔ̃, mɛ kɔsi vie ko. Deux temps. Lọ́ba tọ́tọ́ kò náà lè ká. Àmọ́lé kò ń pa. Nẹ́nẹ̀, 5500 dédi. 5500 ɖeka. 6000. Eye la tɔ jupa, eye la tɔ wa. 6000 ɖeka. 6000 eve. O trɔ patama hã. 6000. Etɔ̃, mɛ kɔ si ye. Òtùgbò bíbí ń yé. Àrìnláyèrè rúrú ṣùgbọ́n ìlú ọ̀rọ̀ àbájí ìgbà kan àtọ̀sí nìka. Nẹ́nẹ̀ àwọn sùgbọ́n yìí kan tó ṣùgbọ́n là ní sẹ́ńsà ọ̀ tọ́gà lẹ́yìn ìgbà kọ́kọ́ náà ti à. Ẹ̀yà deux tons ṣe ní àlùmọ̀ yẹn o deux tons tíátá àlùkò ẹ̀kọ́ rẹ̀ ẹ̀yìn di 2000 mɛ gbogbo ame ka ƒle avɔ kíkɔ deux tons cent 6000 ɔ mɛ ne kɔ si dzi mɔkɔ mi ara tó dẹ̀ tó bọ̀ náà ne me yɔ kɔ mɛ fɛ 3000 ɖeka eya dɔ le 3500 ɛkopli 3500 ɖeka 4000 ema ɖeka 5000 mɛkɛ yɛ makɔ mi ara ɛhɛn 5000 ɖeka 5000 eve etɔ̃ wosɔ wɔn na kɔsi ƒle lɛ ɛnɛ yie wɔ la akpɛ fún mu ní eyi ɔmɛ bɛ gama wa kaka ŋutɔ bisɛ na yali ɔbɛ ɔbɛ gana ba mɛ ne ka sɛbi bi ala kaka sɛbi la tɛ na ba bɛ no comments parce que ne bɔ bɛ na. Mina míado gbe ɖa. Mawu míetsɔ nunana siawo le ŋkuwò me ɖom. Enya asi siwo me wotso. Míele kuku ɖem na wò be nàxɔ wo na mí. Yra ɖe dzi eye nàtsɔ mí wɔ nunana gbagbe. Aƒetɔ, le ŋkeke siwo gbɔna ŋu la, míatsɔe awu sia neva me na mí. Amen. Ha bla enyilia yiƒe kpukpui gbãtɔ kple evelia. Menuveve ka gbɔ nye si nye gblẽ sia hã mekpɔ. Tsã la mebu edzi mekpɔ. Nye ŋku si gbã la ʋu. Ha bla enyilia kpukpui gbãtɔ kple evelia metsɔ age ɖe gbedodoɖa me. ɖem se ɖe fifi. Maɖo aƒe ɖoɖo. Lɔlɔ̃tɔwo, mina mía yi mía ɖokuiwo me. Va Aƒetɔ si gbagbe vudo la gbɔ. Nyati yi ke woɖe le mawunya me na míe nye ma. Leyi. Kristo do go Samaria nyɔnua. Leyi wòto etsi yi ke wokpɔna kple ŋkua dzi de gbɔgbɔmetsi ƒe dɔ yi ke le wum hafiɛ. Eye wòbu eɖokui, eye wòmlɔ ɖe nyateƒea me. Ezu nudɔwɔnu. Ezu ame si ke Mawu trɔ asi le eŋuti. Eva tsi vudoa gbɔ. Eyi gatrɔ la, vava evelia ya amenuveve gɔme wòva se be a. Wò hã, Mawu ɖo dɔ ɖe na wò. Mawu bia nane wò tso asiwò. Nu yi ke nèle ewɔm ye mee Mawu nado go wò. Israelviwo Míaɖe kuku nɛ be, be yewoyɔ mía, míate ŋu tɔ na yɔyɔa, míate ŋu se yɔyɔa gɔme, míase amenuveve ƒe vudo si gbagbe vudo yi wònye na mía gɔme, be míazu nudɔwɔnu, míazu nudɔwɔnu ŋutɔŋutɔ na Aƒetɔa le míaƒe ƒomewo me, le míaƒe hamenɔƒewo me. Míaɖo ŋku hatsotso yiwo me míele. Míaɖo ŋku nu siwo bia kpekpeɖeŋu tso mía gbɔ, míaƒe hamenɔƒe, míaƒe nutomeƒoƒu, Míaƒe hamea katã. Míaƒe dukɔe nye Togo. Mawu mía Fofo. Amenuvela kple dɔmenyotɔ. Akpe na wò be nèɖe mɔ be míava wò aƒeme egbe. Esi míeva, míkpɔe dze si be wòe na mí lãmesẽ, ŋutifafa, dedienɔnɔ be míate ŋu anɔ te ɖe ame gbagbewo dome. Etsɔ wò nya na mí be míava Aƒetɔ etsi gbagbe vudowo le la gbɔ. Vudo bubuwo li ke menye tsi gbagbe o. Vudo ŋɔŋɔwo, vudo yiwo ke mate ŋu awɔ naneke le mí amegbetɔ ŋuti oa, woawo hã woli zã. Vɔ wò ya wò amenuveve na be míadze si etsi gbagbe vudoa to Kristo Yesu dzi. Mawu gã, ẽ, le yi nèto edɔdasi ŋutilãme ƒe nubiadoamesiwo dzi ɖe gbɔgbɔmetɔ fia dɔlanyɔnuya, le yi ke wòlɔ̃ xɔe ɖe eɖokui me. Le yi wòtrɔ zu tsi ƒuto gbagbe nyateƒe, ale be nuŋlɔ be agba yi wòtsɔ la, eye wòyi ɖade gbeƒã wò Kristo, eye wòɖaƒo nu tso amewo ŋuti wòna amewoa, nenemae míele kuku ɖem be nàwɔ míawo tsɛ nɛ. Míazu nudɔwɔnu, míadze si mía ɖokui, míanya míaƒe gbagbãƒewo. Ne míete va gbɔwòa, be wò amenuveve nate ŋu akɔ ɖe mía dzi, awɔ mí míazu Ame blibowo, ame yiwo do le viviti me va kekeli nu, ame yiwo do le aʋatso ƒe mɔ dzi va nyateƒe ƒe mɔ dzi, ame yiwo do le gaxɔ me le ŋutilã me kple gbɔgbɔ me siaa, ame yiwo kpɔ ɖeɖe, ame yiwo ke le dzidzɔ kpɔm le amenuvevea me. Mawu gã akpe na wò ɖe esia ta. Fofo, míedi be míatsɔ ame yiwo ke woƒe lãme gblẽ ɖe asiwò me. Wòe nye ame si gblɔ be ne xɔsetɔ aɖe dze dɔa, xɔsetɔwo naƒo ƒu ɖe eŋuti. Egbe yi woado ɖa kple xɔse awɔe be amea ƒe lãme nahaya. Eya ta nèɖe ɖokuiwò fia mí le kɔsiɖa ya me. Ègaɖe nukunu fia mí bena èyie nye ame si si enya mamlɛa le. Ne ɖɔkitawo gblɔ be yewomagate ŋu wɔ naneke o, Mawu si me wòlea, wò ŋutɔ ɖeɖe nàgbe nyateƒe. Aƒetɔ akpe na wò. Ame bubuwo yiwo ke teƒe aɖe le wo be wotsia aba dzi, ame tsitsiwo, ame yiwo ke hiã wò kpekpeɖeŋua, do wò ŋutifafa va asi ɖe wo gbɔ nàgblɔ na wo be woava Aƒetɔ yi ke nye etsi gbagbe vudo la gbɔ. Fofo Kɔkɔe, Ŋusẽkatãtɔ. Mawu, míetsɔ tsyɔ̃eviwo, ahosiwo kple ɖekaŋutilawo de asiwò me be nàxɔ na mí, eye nàdo wò ŋutifafa ƒe asi ɖa mía gbɔ. Míetsɔ hamenɔƒe yi me míelea de asiwò me. Hameviwo ke le agbagba dzem ŋdi sia ŋdi, ɣetrɔ sia ɣetrɔ bena hamea nanyo, hamea natsi ɖe edzia, mítsɔ woƒe ɖewo kpɔkplɔ do go wo abe tsi gbagbe vudo ene. Ye nu yiwo ke be dɔ kple tsikɔ le wo wuma, nàtsɔ ɖoɖo nyuitɔ na wo. Ame yiwo le duta, ame yiwo sena míaƒe ŋkɔ, Aƒetɔ, wò asi nenɔ wo dzi, wò mɔfiame nanye woƒe nuɖuɖu kple nunono. Yehowa Mawu, míetsɔ míaƒe nutome ƒo ƒu yi me míele de Sion. Wò ŋutɔ nànye kplɔla na nutome ƒoƒua, nànye edɔawo wɔla le hamenɔƒe kple nutomeawo me be míaɖe gbeƒã wò ŋkɔ ɖeka ko. Egblɔ be nuŋeŋe la sɔ gbɔ va, nuŋelawo mede ha o, eya ta míaɖe kuku na nuŋeŋe ƒe aƒetɔa be wòadɔ nuŋela ɖe eƒe agble la me. Mítsɔ hamea katã gblẽ ɖe asiwò me. Aƒetɔ, wò gbɔe míava. Abe Mose ene, xaxa va, míatrɔ ɖe mɔ gbagbe la ŋuti be, tsɔ ŋuɖoɖo nyuitɔ na mí bena xaxawo nu nati. Eye nu yiwo katã míele mɔ kpɔm na nava eme le nyateƒe me. Amegbetɔ ƒe susu, amegbetɔ ƒe nyenye, amegbetɔ ƒe nugɔmesese, eya na yi to ɖo Kristo Yesu ko na aɖu dzi na mí le hamea me. Nàkplɔe ɖe mía teƒe eye nànye aɖaŋuɖola na. ame siwo ke wò ŋutɔ nètsɔ da ɖe ɖoƒe yiwo ke nèna. Ewòe tiana, ewòe wɔna ame wòzuna ŋgɔnɔla kple kplɔla. Eya ta nàwɔe na nàkpɔ yayra ƒe aŋufafa ɖe wo dzi ne woate ŋu asubɔ wò, woate ŋu afia mí mɔ, woate ŋu atu mí ɖo le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Yehowa Mawu, mía dedukɔe nye Togo. Megblɔ na Israel-viwo be ne woɖe aboyo wo yi du aɖe mea, woado gbe ɖa ɖe dua ta, ne nyo ne dua anyo na woawo hã. Mawu, míeɖe kuku na wò be míaɖe du Togo ta. Mítsɔ dukplɔla kple eŋutimewo de asiwò me. Mítsɔ dudɔnunɔlawo tso ame gbãtɔ dzi va tɔ ɖe ame mlɔetɔ dzi de asiwò me. Mítsɔ sewɔƒemenɔlawo, ame yiwo ke li tsã kple ame yiwo ke tiam wole le wo gbɔgblɔ te, asrafowo, gbadagbawo, ame yiwo ke nyametsotso ƒe ŋutete le wo sia. Aƒetɔ, wò ŋutɔ nɔ woƒe aɖewo dzi, nɔ woƒe susuwo me, nɔ woƒe dzi me kple woƒe aƒe me nazu nɔwòƒe, nàɖe susu na wo bena dukɔa ƒe ŋgɔgbeyiyi, dukɔa ƒe vuvlu, dukɔa ƒe tsitsi ɖe edzi. Yehowa Mawu, fi yiwo ke aʋaɣliwo le ɖiɖim lea, wò ŋutɔ nènya wo. Ènya wo nyuie wu míawo ya. Míetsɔ wo de asi me be wò ŋutɔ nàɖiɖi wò ŋusẽ bena èléa nutsɔtsɔ ɖe ame nɔewo ŋuti. Enu yiwo katã gblẽna amegbetɔ domea, nàɖe mɔ be míade asi wo ŋuti eye wò nyateƒe ko naɖu dzi. Kpɔ mía dzi eye nàve mía nu. Mía vi sukuviwo wole asiwò me, dɔsrɔ̃lawo le wò kpɔkplɔ te. Ɖe mɔ be mí katã míaga ato kwasiɖa yeyea me kple dzidzɔ, eye ne nu sesẽ aɖe adzɔ ɖe mía dzi hã, wò ŋutɔ nàtrɔe na mí, wò ŋutɔ nàdo xɔse ƒe lãme ka mía me be míate ŋu anɔ te ɖe wo ŋgɔ atsɔ wo bɔbɔe. Aƒetɔ akpe be nèse míaƒe kukuɖeɖe. Elɔ̃ hã be yeato kwasiɖa kple ɣletia ƒe ŋkeke mamlɛawo katã me kple mí, adzra mí ɖo be míava ŋkuwò me ava do go kple wò le wò kplɔ̃ ŋuti. Míxɔe se be èlɔ̃ yeawɔe na mí geɖe wu ale si ke mía nunya le míawo, le mía Ɖela kple míaƒe Avuléla, Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ye míebia wò sia katã. Amen. Míado mía Aƒetɔ ƒe gbe ɖa le tsitre nu agblɔ bena, Mía Fofo si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti wò fiaɖuƒe nava, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi si ale si wole le dziƒo. Na míaƒe nuɖuɖu sia si wonɔ ɖuɖu tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí si ale si míewɔ ɖe ame siwo ɖea vi mía dzi la. Mise nukpɔlamenya eye mixɔ Mawu ƒe yayra. Va Aƒetɔ si gbagbe vudo la gbɔ. Va Aƒetɔ si gbagbe vudo la gbɔ. Mawu ŋutifafanala, ame si ke fɔ Aƒetɔ Yesu, alẽwo ƒe kplɔlagã tso ame kukuwo dome to mamla mavɔ ƒe ʋu la me la, netsɔ nu nyuiwo katã na mi faa ale miate ŋu eƒe lɔlɔ̃nu. Neto Via Yesu Kristo me, wòawɔ nu si ke dzem la le mia me, eya tɔ nanye ŋutikɔkɔe tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Amen. Ha alɔfa ade blane vɔ enyilia yeƒe kpukpui gbãtɔ, evelia kple etɔ̃lia. Kplɔm dedie, O nye Yehowa, mɔzɔla menye le afii, megbɔdzɔ, wòe nye ŋusẽtɔ, ɖem kple wò ŋusẽ si la dziƒobolo nànam maɖu aɖi ƒo. Alɔfa ade blane vɔ enyilia.